ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯁꯍꯦꯟꯕꯤ ꯇꯥꯇꯣꯅꯥꯎ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ngасai ayuk ngatadagi karimta charaktribani se nangi photo lawu khutuna chakto hekta intharo nabung to na hauda chathokke ado Tatonaw nang aina haibadi loina yani ko yari sidi nang ne hentak tai tho haire aina si na ne tai thokre ado nang na aisa akiba sakpham dona hek kiridubu karigino ba kibide madudi aigi mitta seran turanu bo iramni adune ba kigano haiba nangi mitta marak ta aise akiba sakpham oina hek uraba mado asengba natre nangi mitta seran turan ubani adum khangoba Tatonaw ko kibide haidi kibide nang khangni da nang khangni ba Henupa, ay masigi morok thabagi manamse yam nahi nadre. Ay chalage. Chalage hairo. Chidi heloi doni ne. Made hik sabi oram le tana. Seloi tao, Chelo ne. Pupu Tomba, hojiki mamidu uhodra. ha kari mami no tangamba kadai da no Kirisi ne. Thambao, kana gano nang na wari sanari midubo. Aigi maru ne. Mabuk yamna phajani. Ish, kari numan hairisibo. Kari bo origaba. Nangi namana baduna kari di hairami ha. Ngasi ahing thong thanaw hanglaga mangai ramu hai aidi mangai duini othona mabu phakhajani ahanba maktada miting tabiribu pumnamakpu sonam chanuna khurumjari ngasi su mayam gi damakta anobu wari amamu uduna lakjari wari asi mayam punna taminarasi thaina mamangaida yamna phajaraba uwa hailei marang kaina hauba sanga ujek singna chakta pham oiba achauba umang ama leirami umang adugi manungda masa maring fanba yamna fajaraba khongnang pambi amasu haurammi khongnang pambi aduda ujek kaya makon saduna makhoigi chakta pham oirami nongmadi ahan oiraba mamitsu udraba langja amakhak khongnang pambi adugi manakta laktuna mahaki kaidong phampibiyu haijarami khongnang aduda makon saduna leiriba ujek singdu punna wa tanarami ujek amana langja asi ahansu oire adugi mathakta mahak mamitsu udre aduna aikhoi mayamna langja asibu yokpirasi magi chananabasu aikhoi mayamdagi khara khainaduna pirasi hainarami ujek mayamna ngangnabadu tabada ahal oiraba langja adusu yamna haraujarami mahakna ashumnasu khalami minungsi chauraba ujek sing asina aigi changjafam pibibani ujek mapi sing asina machinjak thiba chatkhringai ujek macha sing asibu asoi angam yauhandana cheksinna sena hoba haibasina aigi ithau oirage haina khanjarami asumna ujek mapi singsu machinjak thiba chatkre
ahal oiraba langja aduna ucek macasingbu sanghaurammi. Nongmadi uceksingna leiriba mafam aduda haudong amakak laklammi. Mahakna sum lakpada ucek macha mayam ama leibadu ubada mahak harauna matin taba makhay yenglammi. Langja aduna khongnang adugi khwai matonda leibani aduga ucek macasing aduna khongnang pambi adugi makhada makon saraga leibani. Aduna maram oiraga haudong aduna langja adubu lei haiba khanglamde. Aduga masigi ucek macasing asya charabadi numit kayani ama ay puk thallaga adumak leirani haina yamna haraurami. Haudong aduna changsilakpada ucek macasing adu kanna khonglaklammi. Madudagi ngasai makai u mathakta tonglaga leiramba langja adu khangpai paitharaklammi. Langja adu ubada haudong adu khangpre khangi. Is aidi ngasai makai langja asi lei haiba uhaudredana haina khalammi. Langja aduna kanano laklibado haina hanglaklammi. Haudong aduna o masigi langja asidi mamit udaba oireko. Aduga magi khujin asisu karimata thoramlaroi haina khalammi. Langja aduna amuk nangbu kanano karigino wa ngangdabida tumina leiribadi haina hanglai. Haudong aduna mabu masak taklammi. Langja aduna sauna nahang mafam masida ucek macasing asibu chathokpa laklibra haina hanglai. Haudong aduna semjin sajilaga nate nangi wakhal adu lali. Aina mafam masida lakpagi maramdu ay fajana haigi. Ay hak ase ucek kaya amabu matam pumbada lausing tambiribo oja amani. Aduna nangi uceksing asibusu aina mahay tambigi haiduna lakpani. Ahanbadadi haudong na hairibadu langja aduna yaramdi. Adubo haudong aduna lining laisongi oiba lausing kaya amashu tambigadoribani. Amadi makhoibu tamthina hatke fage lakpasingdagisu ngakthoknaba aina para kaya ama tambigadoribani hairammi. Haudonggi wadu langja adunasu thajaraduna hoi haiduna yarammi. Matau ashumna haudong aduna ucek macasing adubu lausing tambige haina namthak tausinaraga ucek macasing adubu loina chathokhirammi. Ashumna nungthil amada machinjak thiba chatkiba ucek mapising adusu makoigi makolda amuk halaklammi. Makoina hek yorakpaga ucek macasing adu leitabaduda pakhatna kadaida chatkraba jatno khanduna koithi thinarammi. Haudong adudi talak yenglaga mafam adubu thadoktuna yamna thunamak chenkhirammi. Ucek mapisingduna sum thirakpada makoigi makol adugi makhada uceksingi matu amadi saru sarangsing taduna leiribadu uraklammi. Ucek amana yamna pakhatna tu masida tariba ucek matu amadi saru sarangsing asi aikoigi ichasingdugi soidana oiramgani. Aikoina nahandagi luna chana tawduna yoklaga thamliba langja asina aikoigi ucek macasing adubu aikoi leitringai sathokpa soidana oiramgani. Mahag asi yamna phattaba ucek amane haiduna ucek mapising aduna ahal oiraba langja adubu phubirammi. Matau ashumna ucek mayam aduna fubadagi mafam aduda ahal oiraba langja adu mathwai tharammi. Wari asina piningliba nungi oiba atradi masak khangdaba mida thajaba thamganu haiba sini. Matang asida ngasigi wari asi losinjari. Wari asibu tabiriba pumnamapu amuka hanna khurumjari.